Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat para angler mania. Ya, pagi ini saya memancing tepatnya di Bendung Bapang, daerah kota wisata Sangiran Purbakala. Nah, ini namanya Sungai Cemoro. Sungai Cemoro ini pada waktu hujan ya boleh dikatakan banjirnya cukup lumayan. Kalau musim hujan, para angler mania kebanyakan dari daerah Surakarta, Sukoharjo, ya sekitaran Solo nyampai Purwodadi kebanyakan pada mancingnya di daerah Bendung Bapang Sangiran ini. Oke, kawan-kawan. Bisa kita lihat. Oh iya, ini dia. Saya memancing dari pagi tadi dan sudah mendapatkan beberapa ekor ikan. Nah, kita coba. Sepertinya dimakan, teman-teman. Kita tunggu sebentar. Iya. Oh, ternyata moncel, teman-teman. Kita tunggu lagi. Ya, saya juga sudah mendapatkan beberapa ekor ikan. Bisa teman-teman lihat. Di daerah sini namanya ikan mering. Di Sukoharjo mungkin apa ya? Garitel. Dan ya masih banyak nama lain di tempat daerah masing-masing. Ini ikannya udah beberapa ekor, ada 1, 2, 3, 4, 5. Iya, mendapatkan 5 ekor ya ikan seperti ini. Iya, kita lihat lagi pancingannya. Oh, sepertinya dimakan, teman-teman. Semoga aja strike. Iya, ternyata dapat, teman-teman. Iya, bentar lagi, teman-teman. Kita tarik dulu barangkali. Oh iya, dapat, teman-teman. Ini dia ikan yang kita dapat, teman-teman. Ya, ikan seperti ini ya kebanyakan di tempat ini kalau yang di bawah bendungan. Oh ya, teman-teman bisa lihat bendungan nanti ya barangkali, tapi cukup lumayan agak jauh kalau dari sini bendungannya. Iya, namanya Bendungan Bapang, teman-teman bisa mancing ke sini. Ya, banyak sekali orang yang mancing di daerah bendungan sini. Mulai dari Solo, Purwodadi, ya dan sekitarnya. Kebanyakan pada mancing di daerah sini. Kebanyakan kalau mancing di atas bendungan itu ikannya ikan nila, teman-teman. Ya, ikan nila yang cukup lumayan besar. Berbagai macam ikan masih cukup lengkap di sini. Kalau teman-teman penasaran bisa untuk mancing di daerah sini dan rasakan sensasinya. Oh ya, teman-teman, kita lepas dulu ikan yang tadi. Maaf, ngobrolnya terlalu banyak. Kita lepas dulu, kita lanjut lagi. Bentar ya, teman-teman.
Oke teman-teman, kita lanjut. Maaf, agak terlalu lama tadi masang kail di masang set. Oh, ternyata belum strike teman-teman. Kita tunggu lagi, kita tunggu beberapa saat. Oh iya teman-teman, tempat ini atau spot ini dulunya cukup ini ya, boleh dikatakan namanya Kedung Ori ya, daerah sini atau teman-teman di tempat saya menamakan spot ini Kedung Ori. Oh benar teman-teman, sepertinya dimakan teman-teman. Kita lihat dulu ya, sepertinya mau strike ya. Kita tunggu barangkali strike ya teman-teman. Di sini saya membawa dua pancing atau joran pancing yang ya beginilah, pancing jelek aja ya, hanya teman sebagai hiburan. Oh iya, karena di sini memang saya kebetulan lagi liburan, dapat cuti ya. Sebenarnya saya kerja di Jakarta dan saya ke sini pulang, ya boleh dikatakan pulang kampung atau menengok orang tua ya, mumpung ada libur ya kan. Sekalian saya memancing dan nostalgia ya di tempat ya masa kecil saya. Di sini saya sering mancing juga dan ikannya pun sama ya, dari tahun 80 90 ya. Saya mancing di sini ikannya masih tetap ikan-ikan yang itu tadi. Boleh teman-teman yang udah lihat tadi. Oh ya, kebetulan juga saya pulang atau liburan ke sini kemarin ya, karena di ini juga kakak saya yang kerja di NTT pulang ke sini dan ngabarin saya untuk ikut pulang juga, untuk silaturahim dan ya mancing-mancing maninya lagi di daerah sini. Dan tapi kakak saya sudah berangkat lagi ke Kupang atau NTT, tepatnya di perbatasan Papua ya. Ya dia ikut di perusahaan atau PT BUMN yaitu India Karya, yang saya juga dulu pernah ikut di sana. Tapi sekarang saya ya ngambil job-job kecil ya dari kakak saya juga, ikut bantu di sana. Ya alhamdulillah sedikit-sedikit lumayan, cukup saya syukuri. Oke teman-teman, sepertinya saya kebanyakan ngobrol dan pancingnya sepertinya sepi ya teman-teman. Apa karena ditinggal ngobrol jadi dicuekin makanya dia nggak mau makan ya teman-teman. Tapi entahlah itu teman-teman, kita sambil happy aja dulu. Kita lihat apakah masih cukup bagus spot di sini, karena lama saya tidak memancing di sini teman-teman. Ya mungkin sekitar ya bertahun-tahun ya, mungkin ada 5 tahun lebih, mungkin 10 tahun ya, karena mungkin saya main ke sini biasanya kalau ada waktu atau setahun sekali, tepatnya Lebaran, Hari Raya Idul Fitri ya teman-teman. Jadi ya cukup lama saya ke sini, ibaratnya ya seperti orang baru lagi aja. Sepertinya pancingnya sepi teman-teman.
Oke teman-teman, saya sudahi sampai di sini dulu. Lain kali kita sambung ya, untuk pengalaman mancing saya pertama kali di kampung halaman sendiri. Ya, inilah hasil saya teman-teman. Nah, itu hasil ikan saya. Oke, cukup sekian dari saya buat teman-teman. Selamat pagi dan selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Strike.